bakit at sinatan ket awan kad lumlumdang tipuon pag sinaanta ya la kumang ibang ibagbaga awan nanay adua kwarta kenadota delata apuon pag sinaanta kas na aurunos nga agasawa. Ibikal man ining bagada kanya anapan ka kandi ay lawat naglugan kat pasit at raket dia amot na paspasama ngam idin tasimang tetkan iti sumuno nga agsapa kinarkarton adelata ket di mo payeng makarkarga. Inal daw biya ko nga apal paliwa itikas to ya kasasat no arigen di pa'y nakaimukan nakalugan ka man ang tibas sitatrat di monsan may luliwa di naramanam itinapan katlawag nga isut pagat atapak nga adang kasupon daytoy bulsa. Lipan batit alilipatan pasitatrat ng teteng katraksak toy hotdog ko di mo mete kaaya inim imas mo meti basitat rak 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 rak. Monsan may luliwan di naraman ang itinapan katlawan nga isut pagat atapat nga atan kasupon daytoy bulsa. Itan paket ay liwat tat pasitatrak ng teteng katragsak toy hotdog ko di mo mete ng kaya inimimas mo meti basitatrak toy hotdog ko di mo mete ng kaya naim imas keng ka di basitatrak